Yo tout le monde, c'est Arlan531. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Dans cette vidéo je vais tout simplement tester la nouvelle mise à jour en ligne sur Overwatch. C'est pas du PTR, c'est bien du en ligne. C'est le Blizzard World. Allez hop on rentre. Oh là là. Oh là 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 là. Ah c'est trop stylé. Ah c'est trop stylé. C'est trop stylé. Donc du coup on peut voir les nouveaux skins. Normalement il y a de nouveaux skins hein. Est-ce que Anna en a un? Horus, c'est quoi ça Horus? Non, ok, oui. Je vais un peu voir les skins, donc vous, si vous voulez aller voir de votre côté les autres trucs, moi c'est les skins, moi qui m'intéressent. D'accord. D'accord. Elle en a pas... C'est quoi ça, cigogne? Non, ok, non, pas du tout. Alors attendez, un Bastion, il y a eu un nouveau skin Bastion. Steampunk. What? Attendez. Du coup, oui, désolé, il y a eu un petit bug de serveur, ce n'est pas grave. Est-ce que chacun lui a un skin? Absolument pas. Très certainement. Hein. Non mais je vérifie parce qu'en fait j'ai pas vu les teasers. Donc du coup je ne sais pas. Ah pas un requin? C'est nouveau ça? Oh non, pas du tout. Pardon. Diva, je sais qu'elle en a un nouveau elle par contre. Aïe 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 aïe. Ah ouais. Là vous allez voir que là je suis fan de Diva. Vous savez pourquoi? On va l'acheter maintenant. Voilà. Oh. Fou le loup. Non mais mec ce skin là par contre. Oh, trop beau. Trop beau. La main noire. Ah ça a été pas avant par contre. Ça je suis d'accord. Je l'achète. J'en ai rien à foutre. Je l'achète. Je l'achète, je n'en ai absolument rien à foutre. Allez, c'est la boutique. Noir. Ouais. Attendez, non, là il y en a un que j'avais pas. Nova, ça y était ça avant? Je crois pas. Hein. Oh putain, joli, mais je la prends pas. Parce que je joue presque pas fatal, donc autant pas le prendre. Il me semblait que lui, on avait un autre. Apparemment, non. Et voir. Diablo, si, il y en a un nouveau, c'est Diablo. Oh, je l'achète. Et je le remplace. Bon, on peut tous les tester. Est-ce que Genji en a un nouveau, lui? Il me semble que non. Chrome, ok. Mais Ange... Ni Anna, ni Ange, non. Un nouveau. Il me semblait pourtant que Ange en avait un nouveau. Non mais si, non, Ange en a un nouveau, j'en suis sûr. Hein. Presque sûr. Ah non, on a un nouveau. Bon bah, I don't comprendre. C'est pas grave. Alors du coup, on était à Genji, donc Hanzo. Est-ce qu'il en a un nouveau lui, Hanzo? On va tester. Voyons voir. Ça... Ah si, il en a nouveau. Si, je m'en souviens, voilà. Waouh, il est terriblement stylé. Je vais pas le prendre. Honnêtement, je vais pas le prendre. Parce que je joue pas trop Hanzo, donc je vais pas le prendre. Alors, Lucio, je crois qu'il en a un nouveau, lui aussi. Ouais, c'est celui-là. Ah non. Non, c'est Capoeira, pardon, excusez-moi. Voilà. Je suis pas très fan, j'aime pas trop. Personnellement, j'aime pas trop. Donc non, lui, je vais surtout pas le prendre. Macri. Est-ce qu'il y en a un nouveau, lui, le petit Macri? Royal, ça c'était des parents. Il y en a un nouveau, mais j'en veux pas trop. Mais je sais qu'elle en a un nouveau. Ça va faire plaisir. Ah non, ah si, le voilà. Allez, je le prends. Allez, c'est parti, let's go. Allez, on dépense la thune. On est ici pour dépenser. What? Non, elle en a pas de nouveau. On est ici pour dépenser, les gars. Orisa en a un nouveau. Vous allez voir, il est terriblement stylé. Immortel. Regardez-moi ça. Regardez-moi cette beauté. Cette petite beauté. Très très jolie skin. Farah en a un nouveau aussi, je crois. Il me semble. Hein.
Oui, un an nouveau. La voici. Wouah, terriblement stylé. Je le prends pas, mais il est terriblement stylé pour le coup. Aïe aïe aïe. Reinhardt, est-ce qu'il en a un nouveau lui, Reinhardt? Non, j'ai pas l'impression. Ah si, il en a un nouveau. Si, il en a un nouveau. Je m'en souvenais plus. Croisé. Le voici, le voilà. Donc c'est dans l'un des courts-métrages qu'ils avaient fait sur Reinhardt où il était jeune. Et bah le voilà, le skin. Soldat 76, est-ce qu'il y en a un nouveau lui? Non, il n'y en a pas de nouveau apparemment. Sombra, est-ce qu'il y en a un nouveau? Non, il n'y en a pas de nouveau. Bon, bug, il était avant, je crois, ouais. Il était. Symmetra, je crois pas. Ah si, il y en a un nouveau. Ah non, pas de nouveau. Si, Royal, il est nouveau, lui, je crois. À moins que. Bon, bah, je sais pas, je saurais pas vous dire, mais je crois qu'il est nouveau. Torbjorn, il en a un nouveau. Regardez-moi ce skin, il est terriblement stylé. Par contre, je sais pas du tout lequel c'est. Je crois que c'est Magni, mais je suis pas sûr. Attention, oui, voilà, c'est lui. Oh lolo. Les joueurs Torbjorn, franchement, ce skin est pour vous. Très clairement, les joueurs Torbjorn, ce skin est pour vous. Tracer, elle en a peut-être un nouveau. Oui, un nouveau. Match T. Ah non, pas du tout. Autant pour moi. Non, on n'a pas de nouveau Tracer. Bon bah autant pour moi. Je croyais que c'était un nouveau pour le coup. Winston, je crois pas. Non, il n'y en a pas de nouveau. Winston. Zariush. Zarya, oui, elle en a un. Barbare. Donc voilà. Je déteste ce skin, je préfère tout de suite vous le dire. Je n'aime pas du tout. Et Zenyatta, il en a un nouveau de même. Fibre de carbone, regardez-moi ça. Oh, il est stylé. Pour moi, il est limite légendaire. Donc du coup, eh bien, ce que je vous propose, c'est que pour tester tous ces petits skins, nous allons partir... Ah bah non, bon bah déjà, on va tester le skin de Diva en Blizzard World. Bah du coup, je vous reprends quand on a trouvé une... Préparez vos défenses. Choisissez votre héros. Je joue pas. Les attaquants arrivent dans 30 secondes. Salutations. Salut. On fait une belle bande de déjantés. On commence. Les attaquants approchent. Défendez l'objectif A. J'impose ma volonté. J'améliore mes APM. Laissez-moi enfiler mon armure. Éjection.
Attention. Bombe larguée. Tout détruit. La voie est coupée. Laissez-moi réparer les dégâts. Il me faut des soins. Merci. Ceci va vous soigner. Laisse pas la faire. J'ai grimpé les APM. Éjection. Ça me gonfle. Merci. Une extension de ma volonté. Méca activé. La partie commence. Je t'aime quand même. Faut que j'améliore mes APM. Encore 60 secondes. De loin. Plus de 30 secondes. Éjection. Personne n'échappe à mon assaut. Et on recommence. Plus que 10 secondes. On va y arriver. On lâche rien. Victoire. Action de la partie. Attention. Et une clé. Ok, donc du coup c'est parti pour la découverte des skins. Donc la map, en fin de compte, je vais pas vous faire une petite visite guidée. Donc voilà, vous l'avez assez vu à mon avis. Donc du coup là nous voici pour la découverte. Du coup en fait je vous ai raconté totalement des conneries. Donc on va commencer par Doomfist. Oh là là, il est trop beau. Oui, donc du coup j'ai décidé de le faire sur la map Blizzard World au lieu d'un entraînement parce que voilà, c'était un peu plus jovial. Waouh, le petit skin de Doomfist. Hop, tac. Attendez voir le point qui charge. Bon, pour moi c'est le skin le plus beau de Doomfist. Allez, c'est parti. Voir avec l'emote comme ceci. On reteste, tac. Waouh, magnifique, magnifique. Attendez, cette petite flamme là, juste là. Bon voilà, vous en avez assez vu je pense pour Doomfist. Donc du coup c'est reparti pour l'autre, le prochain. Le prochain c'est Faucheur. Oh là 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 là. Ouais, Faucheur par contre il est terriblement stylé. Oh. Faucheur, terriblement stylé. Je vais voir quand il se passe comme ça. Ok. Pas de soucis. Le voyage
Donc il se téléporte. Ok. Bon, rien n'a changé. Pour Faucheur. Du coup, quel est l'autre skin que je me suis acheté? Eh bien, le petit skin de Mei qu'on avait vu dans un court-métrage. Donc je ne sais plus comment il s'appelait, mais voilà. Alors, on va voir. Waouh, son gun est terriblement stylé. Oh là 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 là, son gun est terriblement stylé. Waouh. Voir un peu. Aïe aïe aïe. Très joli. Waouh. Magnifique. Rien n'a changé quand elle change en glaçon. Non, ok. Autant pour moi. Rien n'a changé. Qu'est-ce que j'ai pris d'autre? Le skin, évidemment, je l'ai zappé. Le skin chat de D.Va, qui est mon skin préféré. Il est trop joli. Je joue pour gagner. Salut. Anya. Bienvenue à la Donc voilà un peu pour voir un peu le skin avec la petite queue en arrière. Voilà, donc quand on vole, quand on tire. Et voilà, c'est à peu près tout pour le skin de D.Va. Ensuite, on va passer... Je crois... Ah, il n'y en a pas d'autres? Il n'y en a pas d'autres. Mais non. On est déjà passé sur tous là? What? J'ai l'impression qu'on en a passé. Oh là. On en a zappé un là ou quoi? Bah écoutez, j'ai pas l'impression qu'on en ait zappé un. Bon bah écoutez, je n'espère pas. En tout cas voilà, c'était juste pour un peu vous montrer tout ça. Donc du coup, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Donc si cette vidéo vous aura plu, n'hésitez pas à lâcher un pouce bleu, à vous abonner, cela me ferait extrêmement plaisir. Et puis si vous voulez une suite sur Overwatch, un épisode 3, dites-le moi en commentaire. Donc du coup, si vous avez aimé la vidéo, abonnez-vous, lâchez un like. Wow! Autre aussi, n'hésitez pas à vous abonner, à liker. Et du coup, moi je vous dis ciao ciao!